Nyob zoo rau Nuj Tshiab cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuj yog tias kuv tus kwv wb yuav mus cuab noog na yom. Es hais qhia ntawd rau nej, lub ntuj los tsis tau kaj thiab. Wb yuav mus ntxov no wb mus cuab noog na. Yuav kaj zaj no thiab os, es peb mus ua ke na yom. Nej caum kuv Tub Roos thiab Tub Voos wb pais cuab noog ua ke, seb puas muaj noog na. Es nej ho nrog wb pais ua ke na yom. Es hais qhia li ntawd rau nej xwb os, kab npauj daj tawv tawv ntawm no kawg nkaus li thiab. Yam ntawd no, es peb pais ua ke na. Sawv no ces wb tuaj txog ntua na. Txog ntua wb muab tsheb tso lawm pem. Wb ua yeej tawv tawv tuaj nrad no wb mus cuab noog sab puag nram nrad. Nej caum ob kwv tij cuab noog ua ke. Tshuav cus los, cus cas cuab ntawd xwb. Muab phua mas. Tsis no ces koj yog ntuj los kaj ces yus saib ib puag tes tib no ces nws twb pom qab ntug ntsa. Koj pom kab npauj, ua tus ciam koj ne. Kuv txhab. Cov khawb nkaus tshwj ya heev yom. Cov ntes ya tshaj. Kuv khawb tau ib xub mas qhov tsag ntawd pub nyuam ntaj mas qhov ntawd ya tshaj. Koj w kiag no hauv ces ya tag. Xub ko tau ntau ces ua cas lawv tsis pub. Qhov koj nws nqa kiag no nws ya yuav mas. Qhov no koj tseem tshuab ya. Ib teg mas khob tus saud. Txhais los. Kab toob nkeeg no ces tuag tas. Yog. Ib tug twb tsis tshua yam. Cuab mus khuam kiag saud mas cuab saud mos. Dai kab ces muab khuam saud ces cuab kiag saud mos. Coj mus tshais saud mas cuab. Coj mus tshais kiag saud ces koj cuab ces nws twb tsis muaj qhov hauv yuaj mos. Tus plej pab, cuab peb lwm lawm. Coj kuv tuab ces muab tshwm saud ces mas kho kom nyiaj mos. Txij ces koj tsis txij ces nws twb rov pais koj. Koj tsis hab los. Nais, kaj ntug ces no, kaj ntug kiag. Wb cuab rooj no rooj sub thaib thiab yom. Wb cov tsawv zawm cuab noog no tsawg tsawg xwb yom. Rooj no rooj sub thaib na. Ntawd rau nej os. Rooj sub thaib kiag ntawm wb cov tsawv zawm no na. Nrad ces wb tsis muaj cuab, kwv tab tom cuab. Rooj kawg no ces cia nws cuab yom. Qe quas quas quas. Muab tsuas nub koj txiv. Ces nws cuab na, tab tom cuab. Tuaj yuag. Cuab rooj sub thaib no tas ces wb pem nyob nram nrad tos, ib pliag peb mam mus suav kiag na. Tau kiag. Nyob pliag no pab. Nyob no pliag pab. Tsis no ces coj peb pais saib ua ke na yom. Peb pais ua ke seb puas mag li cas na. Phooj ywg sawv daws na, kuv tua ib nyuag plig no thiab. Muaj ib tug los? Noog loj los? Coj peb saib. Muaj ib tug noog loj no. Saib, muab rhais twj ywm saum rau cov phooj ywg saib. Mag li no na. Li qhov peb pom no, mag ib tug na. Muab hle los dag yus tas, muab cuab rau wb yuav pais saib pem toj. Rooj no rooj thib ob na yom. Rooj thib ib nrad ces wb muab cuab tsis zoo rau ces txhais lawm yom. Rooj no rooj thib ob. Zoo no na. Loj diab yom. Tus no loj yam tus diab na. Ces muab cawv kiag na, muab cuab cia rau na, peb mus pub pem pem yom. Ces peb mam rov qab los suav dua. Laij, laij kiag. Kab npauj ya tug no xwb na, tus ho mag na. Kab ya npaum peb tug no mas thiaj li mag na. Suav rooj txuas ntxiv na. Kab ya kawg los? Kab ya kawg, tab sis mas tsis muaj noog los pom na. Suav los txog pem no rooj no txhais lawm yom. Mas mas nyuag plaub no, mas mas plaub. Los muab kho tso, peb mus rooj tshiab. Peb yuav suav qhov no pem. Suav ntej los na. Ob rooj no mag ib tug lawm. Mag ib tug pob kaum zog. Kuv nyuam qhuav mag tau ob tug yom. Txhais thiab noj tas tsis txhais thiab yom. Txhais tsis mag thiab. Qhov txhais tsis tshua mag mas yog cov noog me me aiv no na, ces tsis mag na. Yog cov noog loj mas mag, tab sis cov noog me ces tsis mag, tej thaum mag pom pom plaub yom, rooj npua tab na yom. Rau rooj no los txhais tsis mag thiab. Txhais tsis mag thiab. Muab nqa coj pais hloov kab nram no tso peb mam los yom. Rooj mag ib tug na. Rooj no mag tus nyob ntawm av no yom. Tus no. Xyuas rooj no txuas ntxiv. Cawv rau. Nqa niag no. Rooj pem tsis mag, rooj pem txhais tsis mag. Rooj pem no kuj txhais tsis mag thiab. Rooj puag tod los kuj tsis mag thiab yom.